Isaiah a lian 50. Topa in amah ka ciahsakna, na nu a kimakna lai koi-ah om ahi hiam? Tua ahih kei leh nang kong zuakna, ka leibatnate koi pan ahi hiam? Nomau mawhna hangin note hong kizuak a, nomau khialhna hangin na nu uh kipaikhiasak hi. Kong pai ciangin bang hangin mi khat zong om lo ahi hiam? Kong sap ciangin bang hangin hong dawng ding khat zong om lo ahi hiam? Hong hon zo lo zah dingin ka khut hat lo lua ahi hiam? Tua ahih kei leh zong note khahkhiat nading vangliatna nei lo ka hi hiam? Keima taina tawh tuipi ka keusak a, gunte pen sehnel gam ka suaksak hi. Tui om loh manin a ngasate dangtakin si-in a uihgawp hi. Vantungte khuamial ka silhsak a, amau kituam nadingin puanhampi ka bawl hi, a ci hi. Pasian nasempa thumaanna. A lunggim mite ka thahatsak theih nadingin Topa Pasian in ka gen ding thu hong hilh khin hi. Ama hong hilhnate a ngai dingin zingsang simin lawpna hong guan hi. Topa Pasian in thutheihtelna hong guan hi. Amah ka lehdo kei a zong ka nungngat kei hi. Hong satte ka nung ka dawh a, ka khamulin a hong kai mite ka paang ka dawh hi. Maizumna le cilphihna panin ka maitang ka hei kei hi. Topa Pasian in kei hong huh hi. Tua ahi ciangin cihna ding thei loin ka om kei hi. Tua ahih manin ka thuak tentan a hong maizumsak lo ding hi ci-in ka thei hi. Ka thumaanna a langsak Pasian a nai-ah hong om hi. Keima langkhatah kua hong pang zo ding ahi hiam? Thukhen zumah kikhen ung. Thukhen zumah kua in hong khia nuam ahi hiam? Kei hong langpang dingin hong kuan ta hen. Topa Pasian in kei hong huh hi. Kua in kei mawh hi, ci-in gen thei ding ahi hiam? Amaute khempeuh puan bangin patkhia ding uh a, nget in amaute ne tum ding hi. Topa kihta a, a nasempa thu a mangte khempeuh khuamial sungah na pai hang un. Topa muang unla, Pasian suanin nei un. Midang suksiat ding a sawm mite aw, note vaihawm siatna mah in note hong susia ding hi. Topa khut tung panin gimna thuakin na lumsuk ding uh hi.